Bang kom le mihem kingaiset teng le hin kei hi imacha kahi lou hitam. Kei hi ipi ham, mi toh kakibah louna, Pathen mitvetna dinga jong hi imacha lou a, ipi ham kigel a kingaisetna hinkho kiti pa hi, hiche hi adih lou hi. Hia chu hinkho jouse hi ajeh um soh kei, hinkho jouse hi Pathen in mantam tah a haina hu eipeh uva eisem u ahi. Amasapen in KWS Bangalore YouTube channel hin ve jouse Pakai Christa min in kahin lem uve. Podcast ani channa bol thei a i um tah jeh uvin Pathen thangvahna i pe uvin. Tunia hi kei kahi le Evangelist Tongminlal, tu le tua Bangalore a dinga evangelist kahi in. Tunia hiche podcast talk show kihoulimna dinga ahung guest a hung kikou Pastor pa toh Assistant pa hin tu, khulanga The Most Corner a tou khu ahile Reverend Thangminlen Haokip, tu le tua hi KWS Bangalore a pastor ahi in. Alaiya tou pa hi ahile Golhang Ngaminsang, ama hi assistant pastor ahi in, tu le tua dinga. Tunia chomcha keiho thum kahung kihoulimna diu ahi, ahile Biblical Perspective on Suicide Prevention and Mental Well-being ahi in. Tu le tua dinga hi Bangalore a bou hilou in, hoilai mun hijongle very prevailing issue khat ahi in. Hiche a chu tunia hi chomcha suicide thu a hi view hi jat chom chom um jongle tunia hi biblical perspective langa hi hung kihoulim ding kahiuvin. Hiche na dinga hin kei question themkhat kahin po in, tunia pastor pa toh assistant pa toh kahung kihoulimna ken kahin doh ding ahi in, ipi hile, kipatna dingin question amasapen a pastor pa kahin doh nom chu ahile, hinkho, ama le ama hinkho kilah hin ichan a lhagao hinkho atoh kha ham, nahin hilchen peh thei diu ham, Pastor pa? Kipa umin, masapen in Pathen kathangvah in, hiche question donbut thei dinga kaum jeh in. Hiche question kahin donbut tah ding jeh in, amasapen in Bible chang mun khat kasimdoh nom in, Exodus bung 20, chang 13 na hi ivet na hile, Pathen in Mosi koma dan thusom napeh chun, hiche lah hin tol natha lou ding ahi, tol that hih in ti hi kicheh tah in akimu in. Hichun Bible a hin view ni in seithei nom in, khat hi suicide, ama le ama ahinkho kilah hin, khat hi murder, mihem khat chun mihem khat hinkho amo atha teng le chun hichu murder kiti hin, tol tha kiti hin. Hiche teni hi Bible in thakhat a asei ahi dan akimu in. Hichun mihem hin thi le hin kiti hi mi tamjo hin eima khut a kingai dan in mihem atamjo hin ana gel jin na. Ahivanga hi mihem hinkho kiti vang hi Pathen khut a aume ti hi kicheh tah in Bible a konin imudoh thei uvin. Leiset chunga thilsem jouse hi Pathen in mihemte thaneina apeh ahin. Mihemte chunga thanei ding umlou hin. Leiset chunga thilsem jouse chunga hi Pathen in mihemte hi vaihom ding le thanei dinga apeh hin. Ahivangin la hinkho kiti vang hi Pathen in ama thaneina akoi ahi ti pa hi amasapen in kaseidoh nom in. Chuteng le Pu David in Psalm 31 chang 15 na hin, kaphat jousen, kaphat jouse hi nang khut a aume atina ahile, hinkho hi Pakai Pathen nang khut a um ahi bouve ti pa hi kicheh tah in imudoh thei uvin ahi. Chuteng le, abana hin First Corinth bung 6 chang 19, chang 20 lang hi ivet na hile, "Your body is the temple of God," atin na. Natahsau hi Pathen in theng ahi nahet lou ham ti hin First Corinth langa hin kicheh tah in mitheng Paul in asei chu imu uvin ahi. Mihem khat chun ama le ama na ahinna akilah teng le hichu ipi ham tile itahsau hi Pathen in theng ahi tale. Mihem khat in ama le ama in ipi ham hinkho kilahna lungthim pa hi anei tenga hinkho kilahna ama le ama ipi ham suicide ahung hi teng ahile chun hichun ipi vetsah ham tile, Pathen intheng chu suboh ihiu tina ahi na. Chuteng le Pathen intheng chu, Lhagao Theng chenna, Pathen chenna mun chu suse le suboh chu ihiu ahi ti ahin. Hiche chu Pathen in adeilou ahi ti pa chu iseidoh nom u hintin. If you commit suicide, that means you destroy the temple of God. Na, ti chu akhatna iga seidoh nom u hintin. Chuteng le abana chun, Pathen hi hinna eipeu Pathen chu ahi, ti hi Job langa hin kichehtah in akimun ahi. Hinkho eipepau Pathen ahi dan hi. Job bung 1 chang 21 hi iven ahile, Pakaiyin eipe ahin, Pakaiyin akilah kit ahitai. Pakai min chun nunnom hen ati. Thilsoh hijat chunga hin Job chun chonset a jong abol pon, Pathen jong amoso poi atin ahi na. Hichea imudoh chu Job hinkho a kona imudoh chu Pathen hinkho kiti hi Pathen ahi ti pa hi kichehtah in chulai kona jong imudoh thei uvin ahi. Tuna hiche question achaina dinga kaga seinom chu hinkho a ama le aman hinkho kilah kiti hi Pathen nuisatna le Pathen jabol louna ahi ti hi kaseidoh nomin. Hichun Pathen lunglam ahilouleh Pathen thu toh kitoh lou ahi ti pa hi, hiche lai kona hin iseidoh nom khat u chu ahin ahi. Chuteng le Bible hi iven ahile, alhangpin Old Testament lam iven ahile, mi tamtah hin genthei hahsatna, ipi ham atoh in, hahsat gentheina tamtah atoh uva, ipi ham hin nom lou liuna, tahsa hi ama le ama, ipi ham leiset chunga hin nom lou liuna hinkho anei jing vang uvin, Pathen in hinkho hi ama khut a um ahi ti hi, amahon jong ahet jeh in, ipi ham ama le ama hinkho kila lou jong mi themkhat ana um in. For example a chun Elijah hin, Elijah jong chu ipi ham Ahab in Jezebel asol a, ama hi tha ding ahitai tia asol chun, hiche Elijah hin jong nasatah in lunggim in, alunggim vang chun ama hin ipi ham hinkho kilahna chan gei chu decision ana la poi ti chu akimun ahi. Aman aseina chun, Vo Pakai, kakhopset jeng tai na. Kahinkho hi lamang jeng in ati jeng ahin. Ahivangin la, ipi ham, Pakai vantil chun Elijah koma chun, thouvin lang, thouvin lang an nen atipeh tan ahi na. Chuin ama thoudoh in ahile, Pakai thupeh bangin chun hahsat gentheina tamtah atoh vangin chun Pathen thupeh anut jeh chun athoudoh in, an neh ding Pakai Pathen in apen, an nen ahile, aban ahinkho chu achibe thei ti pa chu Bible a kichehtah in akimun ahi. Chuteng le Jonah hinkho iven ahile, Jonah jong chu Pakai Pathen in nasatah in ni asatsah in ahile, ama hinkho jong chu ipi ham alujang chunga nisa nasatah a nisa asatsah jeh chun ama jong hahsa mama jeng in, kei dingin hin sangin thi ma aphajo e anatin, ahivangin suicide ana kibol poi ti chu akimun ahi na. Chuteng le Job jong chu iven ahile, ahinkho genthei mama jeng, ipi ham, ahinkho a hi hahsatna kiti le, Job hinkho iti le genthei pa tia kihe jeng ahin. Ahile Job hinkho iti le ama thohgimna hi mi tamtah in kihilna kinei khat chu ahin. Ama dinmun hahsat genthei hichan atoh vanga chu Job hin jong hinkho hi Pakai ahi ti jabolna anei in, ahinkho ama le ama kila poi ti chu kimun ahi. Chuteng le seijui ho jong New Testament langa seijui ho hinkho ivet na le hahsat gentheina tamtah atoh uvin. Thina thei amaho le amaho ipi ham hin nom lou limna gentheina tamtah atoh uvin. Ahivangin amahon jong hinkho kilahna suicide lungthim hi apo pouve ti hi Bible a kichehtah in akimun ahi. Hichun tunia hi example a ipeh ho hin Elijah, Jonah, Job, seijui ho jong hi amaho hi hahsat gentheina atoh jing vang uvin, hinkho kiti hi Pathen ahi ti kichehtah a anei jeh uvin, amaho le amaho hinkho ana kila pouvin. Hichun Pathen thupeh ajui uvin, Pathen thupeh, Pathen in apui dan dan uvin hinkho chu hahsa lheh jongle ache uvin ahile, abonchauvin agalkai soh kei uve ti akimun ahi. Hia chun kana sei jing kahin, Our God is bigger than our problem, kati hin na. Hia chu iboina ho sang sang a hi hingjing Pathen inei pau hi, halen a len jo hi. Hichun eiho jong tunia hi suicide, ahile eima le eima hinkho kilahna ding kiti hi mihem in tha kinei poi ti chu kaga seidoh nom hinte. Kipa umin, Pastor pu in chomcha in hilchenna eineipeh tauvin. Hiche a kona imudoh thei chu ipi ham tile, hinkho hi eima ahipoi, hinkho hi aneipa aume, ti hin. Aneipa chu koi ham tile, aman ahin seitan, Pathen ahi na. Ban le a bana a point ni a ilah thei chu ipi ham tile eima tahsa hi, eima ahi talou Pathen in achohdoh sa ahin, body, our body is a temple of God ti khat jong ahin highlight in na. Aban le hinkho hi Pastor pan ahin seina bana Bible a ivet le hinkho hi Pathen in a-it dan dan chu example a ama in kelngoi ching pa thulhem a ahin sei a chu. Kelngoi ching pa in akelngoi chinna a 99 dalha a khat hol a che ahin na. Chuchu ipi ham avetsah chu tile hinkho manlut dan pa chu ahin na. Mihem khat nang le kei lunggel a chu hile, 99 um a khat chu tia kidonda thei ahin na. Hijongle Pathen in hinkho a-it dan pa chu, a value dan pa chu khat hijongle amangthai ding adei poi, hijeh a chu tolthat pa hi chonset ahi kiti. Hijeh a chu Pathen in ama leiset a hung lona pen chu eichamlhatna dinga ahin na. Hiche chu eima hinkho kilah dan ho hi Pastor pan jong in hilchen uvin, hiche kipa, Pastor pa chunga kipa thu isei uvin. Anina a question hi, anina a question a che u hitin, hiche Assistant Pastor pa kahin doh nom in, Assistant Pastor pa in question kahin doh nom chu ahile, eima le eima hinkho kilah, suicide hi Pathen thu toh kitoh hinam ti pa hi, Assistant Pastor pa in chomcha in in hilchen peh le. Ante. Amasan, tunia tohkhompi teni toh kihoulim khom tia kaum jeh hin, vangpha kakisa in, Pathen kahin thangvah in. Chule hiche video hin ve ho jouse, angai ho jouse jong, iphatchompi diu jong hi, kinepna le taona ahi e. A question hi, eima le eima hinkho kilah hi Pathen thu toh kitoh hinam ti hi ahin. First question a chu Pastor pan jong answer hoitah in ahin pe tan, hiche toh chun themkhat hung kinai jep in hijongle, hiche chungchang a themkhat hin hap be ing kating. Eima le eima hinkho kilah hi Pathen thu toh kitoh hinam? Eima le eima hinkho kilah hi Pathen thu toh akitoh ding a ahile, Pathen mite ho tamtah pi hi ama le ama kithat tam tante tin kagel in ahi. Ajeh a Pastor pan sei ma banga chu, Job jong hi vetna le hin, Job bung 3 chang 21 na hin, mi genthei pa hin thi ding adei lheh jeng in ahinlah thi phat alhung poi ati ahi e. Abana Elijah in jong hitin ana sei je, First King bung 19 chang 4 na, Vo Pakai, kakhopset jeng tai, kahinkho hi lamang jeng tai, ati. Chua hi Pathen akihou uva, Pathen akitahsan vanga hi, gentheina ito tenga le hin, hin nom louna hi kinei ji ahin. Eima tah jeng jong hi, Pathen akitahsanna, Christa hinna kinei vanga hi, akah le suicide lunggel ho jong hi akinei jin. Hijeh hin ahahna tampi aum jin. Hijongle, Pathen akitahsanna, Pathen thu akitahsanna, Pathen thu akisim jeh hin, hiche hi Pathen thu toh akitoh poi ti hi akihet jeh ahi, kibol louva, Pathen kibel a, Pathen koma lhamonna, taona toh thua kipang ji ahi bouvin ahi. Exodus bung 20 chang 13 na seina banga chu, tol natha lou ding ahi kiti ahin. Suicide hi ipi ham iti ahile, self murder ahin. Hiche chu eima le eima kitha ahin. Hiche chu tolthat tina ahin. Hijeh hin, Pathen thu toh akitoh poi ti hi i Bible a imu uvin ahi. Suicide lunggel, eima le eima kingaiset jeh a thi nomna hin, kahinkho kathu thu ati thei ahi e. Ahinlah, Pathen in asei hi ipi ham, Pathen thun asei hi ipi ham iti ahile, First Corinth bung 6 chang 20 na, natahsa chung uva Pathen choiya un ati ahin. Hijeh hin, mihem khat chu ama le ama ahung kitha le, hichea chu iti Pathen achoiya ding ham? Pathen thun asei hi, natahsa chung uva Pathen choiya un ati ahin. Hijeh hin Pathen thu toh akitoh poi. Suicidal thoughts, mihem khat kingaiset jeh a, alunggel ahi, kakitha louva ahile, lampi dang aumpoi. Hiche hi akichaina mongmong ahitai tia, sei jong gel jong um dingin kagel in ahi. Ahinlah Pathen thun ipi asei em tia ahile, First Corinth bung 15 chang 53 na hin, mon mang thei hin mon mang theilou akivon ding, thi thei hin thi theilou akivon ding ahi atin ahi. Hiche ipi ham iti ahile, mon mang thei athi thei hi, itahsa hi ahin, nikhat teng le hung kichai ding, leivui kisoh ding, ahing ding hi lhagao hi ahin. Hiche lhagao hi khatna, tonsot hinna vangam nom ahin, aban teng le tonsot thina damun meidil ahin. Hiche chu atonsotna hinga khat le sangsang chu hoilai ham khatna chu che ding ahin. Hijeh hin ithi diu hi Chapa Pathen Jesu Christa anom pon, hijeh a hi amatah ihinna dinguva hung thi ahin. I Pakai u Jesu Christa tua eiho ihinna dinguva ahung thi ta ahile, ibola nang nathi nom ham ti hi kidoh thei khop sen kagel in ahi. Ajeh chu nangho man kipeh a kichosa nahi tauve, atin. Hijeh in Jesu Christa thisan vanga hi, eiho hi huhhinga kium a, kithi ta jongle, tonsot hin kimlou kichang ding ahin, hiche ivangphat nau ahin. Hiche tobang lunggel, akichaina mongmong ahitai, lampi dang aumpoi kiti hi, Bible toh akikal e, Pathen thu toh akikal e, Pathen thu ana sei hi, thi jou nunga jong hinna aumin, hiche chu atonsot akumkhua ding ahin, heaven and hell ti hi um ahin, hiche hi igel them uva. Pathen thu toh akitoh poi itiuva ahile, bol jong bol lou ding, gel jong gel lou ding ahin ahi. Hijeh hin, apoimona Bible a jong nasatah in ana kisunin, chujongle tahsan masa hon jong ana doudal jing uvin, Saint Augustine 4th AD lai jong chun ama chun ana ha lhangsamin, chutah le Thomas Aquinas, 13th century vel, amaho jong chun hiche ama le ama kithat, kingaiset jeh a ama le ama hinkho kila hi Pathen thu toh akitoh poi ti hi nasatah in ana seijun ahi. Hijeh in tunin jong eihon jong hiche hi Pathen thu toh akitoh poi ti hi ihet uva ahile ibol louva pha ahin, Pathen in adei chacha, Pathen lunglam chacha bol dingin Pakai minin eikitem uve. Chan chu hinte, kakipah e. Kipa umin, Assistant Pastor pan thudohna a chomcha in hilchenna eineipeh uvin, phatea ngai jousen kichen tah a nahet thei diu katahsan e. Aman ahin seina a gamu thei khat, jildoh thei chu ipi ham itile, Pathen mite, Pathen nei inlang, Pathen mite inlang, Pathen chate hijongle chun, ipi ham, thina, thi nomna lunggel hi akinei e kiti ahi na. Ahivanga, anei vanga chun ipi ti ham itile, Pathen inei a, taona toh, athu a pan ilah le, galjona akinei thei in. Hiche lunggel ho chu peimang theina akinei e ti ahi in na. Hijeh chun viewer ho jong, chuchu phaten kimelchih u hintin. Aban a, aseina a tahsa chunga Pathen choi-at ding ti pa jong chu ahoi mama in na. Itahsa hi ijou a Pastor pa jong ahin seitan. Assistant pa jong ahin sei kit in. Pathen a ahin. Hiche a chu itahsa Pathen in ipi ipa hi ikile kit phat le ama koma ilhun diu ahin. Hijeh a chu tahsa hi ipi ti ama ichoi-at diu ham. Thina ho chu ama choi-atna ahipoi. Ti chu kichen tah in eiseipeh uvin na. Kipa umin Assistant Pastor pa jong. Tuhin abanin question abanna hi Pastor pa kahin dong nom kit in. Question athumna hi, Pathen thu in hinkho hi ichan a thupi a asei em ati na. Or Pathen a dia ichan a loupi mantam ihiuvem ti pa hi abana question ahin, Pastor pun hiche hi chomtah a nei hilchenpeh diuvin kahin tem e. Kipa umin, Pathen thu hin hinkho hi ichan a thupi a asei em na. Ahilouleh Pathen a dia ichan a hi loupi a mantam ihiuvem ti hin. Hichun alhangpin biblical perspective a isei u hijeh in, Genesis bung 2 chang 7 na hi kasimdoh nomin. Hichun Pakai Pathen in tolah leiset, leingan hin mihem ahin semin, mihem nahhom teni sunga chun ama hinna hu chu ahailutpeh in ahile, mihem chu mihing ahung sohdoh tai, atin ahi na. Hutia le chun hinna kiti, hinna hu kiti pa hi, hiche hoiya hung kon ham tile, Pathen a kon ahi ti hi kichehtah in imudoh thei uvin. Hichun, hiche ihai theinau hinna hu inei pau hi, Pathen a hijeh a chu, tunia hi, nang le ken jong, hiche itahsau, ihinnau pa hi, mantam ahin, chuteng jongle atheng dinga chu Pathen in ideisah u ahi ti hi, akhatnan ka answer nomin. Chuteng le anina a chun, hinkho kiti hi Pathen a mong ahi na, life belongs to God. Hinkho hi Pathen a ahi. Job bung 12 chang 10 lang ma a chun, Pakai khut a ganhing jouse hinkho um cheh ahi atin. Mihem namkim hinkho jouse jong um soh kei ahi atin ahi. Hutia le hinkho kiti hi Pathen a mong mong ahin. Eiho hi Pathen in hinkho eipeh pau hi, hiche avesui ding le stewardship mopohna pa hi tunia hi nang le kei chunga Pathen in akoi ahin. Ahivanga ownership pa chu ihilou ahi ti kaseidoh nomin na. Anei chu Pathen, owner, Pathen chu inei pau ahi. Ahivangin la steward, avesui ding le ihinkho chingtup ding chu Pathen, eima chunga akingam e ti pa chu, aninan kaseidoh nomin. Chuteng le Pathen in hinna hu, haina hu eipeh u ahile, mihem jouse, ahai thei jouse hi koima anem chom, asang chom, amantam chom, amantam lou chom akium pon ahi. Mihem hinkho chu kibangchan a Pathen mitvet dinga chu mantam cheh akihin ahi. Hichun abang kom le mihem kingaiset teng le hin kei hi imacha kahi lou hitam. Kei hi, ipi ham, mi toh kakibah louna, Pathen mitvetna dinga jong hi imacha lou a, ipi ham kigel a kingaisetna hinkho kiti pa hi, hiche hi adih lou hi. Hia chu hinkho jouse hi ajeh um soh kei, hinkho jouse hi Pathen in mantam tah a haina hu eipeh uva eisem u ahi ti pa chu, hiche lai a kona chun kaga donbut nom in ahi. Kipa umin Pastor pu in chomcha in kichen tah in eihilchen uvin. Aman aseina a, Pastor pu aseina a chu ga mudoh thei khat chu ipi ham tile hinkho Pathen a kon ahin, Pathen in hiche hinkho eipeh pau hi achingtup dinga nang le kei ngansena, mopohna eipeh u ahi ti chu kichen tah in akimu in na. Aban le hoi kasah khat chu ipi ham tile, Pathen mitmu, Pathen mitvet dingin koima anem asang aumpoi ati ahi in na. Mi jouse Pathen mitvet dinga, Pathen mitvetna mantam na. Eima mihem hina chun ilhahset, ilhaset kom ahiloule, ilhahdai kom le kigelsetna phat le chun, o, keima hi, ima jong kahipoi, insung mi sugenthei bep kahi, insunga dinga, ipi ham panna neilou pen kahi ti kigelna tamtah um jongle, tunia ikihouna uva Pastor pan asei a kona ihet diu khat chu ipi ham tile, eima mitvet in kimu nem jongle, eisempa Pathen in, Pathen a ding vang mantam, sana dangka sanga mantam jo ihiuve ti chu kicheh tah imu uve na. Kipa umin Pastor pu chunga kipa thu isei uvin. Abana question, abana hin che utin, tuhin assistant pastor pa in che hin donbut peh uvin lang. Kingaiset jeh a eima hinkho kilah nomna lungthim damna dinga hi ipi poimo ham ti pa hi na. Nangin chomcha in eihilchen peh ule chun kati e. Kingaiset jeh a eima hinkho kilah nomna lungthim damna dinga hi ipi poimo ham ti hi ahin. Itahsa adammo tengle hospital a kiche jia, lou le ai ho kine jia, kidon jia, kivetsah jia ahin. Hitobanga hi ilungthim jong anat tengle hin damdoi angaijin, kijen angaijin ahi. Aphatcha hi kijen lou tengle hin, hiche natna chu len cheh cheh a boina, jat chom chom hung hidoh theina ding jong tampi aumin ahi. Hijeh hin itahsa dam jongle, ilungthim adam loule, anopna ipi um diham kiti hi adih adih ahin. Hijeh hin hiche lungthim natna pa hi damdoi angai lheh jengin ahi. Damdoina amasapen a seidoh dinga kadeisah hi ahile, lungthim damna dingin asempa Pathen akhatna apoimo e. Ajeh chu mihem hi Pathen semsa ihiuvin, Pathen in asemsa hi ahetsoh kei ahin. Ahetsoh kei ahi jeh a hi ama hin asemtoh thei kit ahin. Tekah a sei dinga hi phone ho jong hi, hiche phone ho jong hi ahung set tengle hin, phone repairing, mobile repairing center a kiche jia workshop hoa kakisemsah ji ahi e. Hiche phone ase in ka workshop ham khat ahiloule pharmacy ham khat a kiche henlang kisem henlang hile asemdoh theilou diu ahin. Hitobanga chu mihem jong hi Pathen in eisem u ahin, hijeh hin ilungthim natna ho jong hi Pathen in damna eipeh thei diu ahi. Pathen lekhabu theng in hitin aseijin ahi. Psalm number 73na, chang 26na. Asaph in hitin ana seijin ahi. Katahsa le kalungthim lhasam thei, ahinlah Pathen chu kalungthim thahatna le kagoulou ding ahi jinge, ati. Katahsa jong lhasam thei, kalungthim jong lhasam thei, ahinlah, kahatdohna ka Pakai le ka Pathen, kagoulou ding Pakai Pathen atin ahi. Hijeh hin ilungthim damdohna ding, itahsa damdohna dinga jong apoimo amasapen hi Pathen ahi ti hi akhatna kasei nomin. Anina ahi, mihem hin ithilto ho hi kipana ahiloule hahsat boina jat chom chom a kitoh ji ahin. Hiche lunggel adamna dinga apoimo anina kasei nom chu ahile, ipi jeh a hitobang kato ahidem, ahilouleh ipi jeh a kahinkho a hi hitobang kato a, ipi jeh a kahin ham ti hi ajeh, a purpose het angaijin ahi. Hiche a meaning pa hi ihetdoh tengle lungthim jong kipah, kinepna jong kinei thei ahi ti hi psychological theories khat in jong aseijin ahi. Hiche hi logotherapy akitin, logotherapy hin pandoh hi Viktor Emil Frankl akitin, 1938 Second World War hung kipat til lai Nazi camp muna hi ama thilto, based on experience ahi, hiche theory ahin pat ahin. Ajeh chu aman asei hi ipi ham iti ahile, mihem hin ajeh, a purpose ahet tengle akipah in, kinepna jong akinei je atin ahi. Hiche adoh athupi hi ipi ham iti ahile, a will to meaning, a way of life and a meaning of life akitin ahi. Hiche chu ipi ham iti ahile, seima banga hi, hinkho a hi ipi jeh ham, ipi jeh a kahin ham, khopi a iumnau hi ipi jeh ahidem, in langa pat a ihung nau hi ipi jeh a kahung ham, lekha sima dinga kahung ham, natong a dinga kahung ham, ahilouleh ka inkoten ipi jeh a eihin sol ham, kei hi ipi jeh a hing kahim, ipi jeh a tuchan geiya kahin ham ti hi ajeh akihetdoh tengle hin, hiche hi, hiche hetna a kona hi lungthim damdoina akinei thei jin ahi. Hilai mun khat na pat a mun khat na kholjin ding ho jong hin, ipi jeh a kholjin kahim ti hi ahet uva, ajeh ahetdoh uva, akholjin nau lampi hahsa thei ahi, ahinlah achenau ajeh ahet teng uva le kipah thei, thanom thei ahi. Naicha chun KWS Shillong Golden Jubilee a che ho jong chu achenau gamla tah ahi, ahinlah achenau chu a purpose chu Golden Jubilee celebrations khat ahi jeh ahi, lal jong le thanom tah a kache u ahi. Hitobanga hi ihinkhoa jong hi, ipi jeh a hiti kahi ham, ipi jeh a kahin ham ti hi ajeh ihet tengle kipana kinei thei ahi. Hijeh hin mi ipi jeh a ama le ama kithat ham iti ahile, ahinlona, ipi jeh a ahing ham ti hi a purpose pa ahet lou jeh hinte tin jong kagel in ahi. Hijeh hin hitobanga lunggel anei ji teng uva le hin kahin nom tapoi, kaphatna himhim aumpoi, koiman jong eingailu poi ti hi amaho a kona umchan kamcheng ho akija jin ahi. Ahile hiche umchan khanchan hung kiseidoh kamcheng ho hi a need help ahin, a cry for help ahin. Hijeh hin amaho a dinga jong panpi ngaiya kap tobang ahiuvin. Hijeh hin ama le ama kingaise a hitobanga lunggel um ho hi, nei ho hin jong apoimo hi, hitobang ito tengle hin, kei hi ipi jeh a hing kahi ham ti hi ikigel phat diu hi apoimo na ahi. Hiche a kona hi eima thanopna ipi ham, i hobbies, football kichep ham, lasah ham, ahilouleh ipi dangdang hita jongle favorite khat, hiche a chu ikichep ahile chun thanopna kinei thei a. Hiche a kona chu kipana achamkim louva hijongle counseling help kithopina, Pathen lhacha ho ahilouleh lekha hetna, chihna, thepna nei ho, psychologist ho, insung mi, inu ipa hijongle, koiham khat penpen koma chu iboina isei ahile, hiche a kona chu ipi jeh a kei hi kahin ham, ipi jeh a hiche hi ti ham ti ho hi hung kihedoh thei a, hiche a kona jong hi lungthim damna kinei thei ahi. Hitobanga kingaisetna ahung um tengle, insung mi hihen lang, akoi hijongle ahe ho hin hoitah a hetthempi angaijin. Hiche hetthempi adamna dinga hi qualities ni kasei nom in, akhatna hi ability to listen, active listening. Phatah a anatna pa chu ngaipi angaijin ahi. Amaho hin anatna, ananu anapa ham anatna ahin sei tengle hin kimoh pho jeng ji ahin. Ahile hitobang anatna asei chu khat in jong hoitah a ngaipi ding, with non-judgmental attitude. Moh phosal jeng ding hilou ahi. Unconditional positive regards tin jong lekhathem hon asei uve. Hitobanga chu hethem tah a moh phosal jeng hilou ding, ananu anapa agenda anei ahin. Nangin hiva advice napeh jong chu hichu counseling rules toh kitoh kit lou ahin. Hitobanga ananu anapa chu anatna ahung um tengle, hilanga counselor ham ahilouleh a insung mite ham ahe ho chun hoitah a hethempi a, angaipi a, Pakai Jesu Christa in Samaria numeinu koma chu hoitah a, Samaria numeinun jong asei a, Pakai Jesun jong ajah a, with non-judgmental attitude, amoh phosal jeng lou ahin. Hitia kona chu Samaria numeinun jong ahin hetthem a, hiche a kona chu Messiah kamu tai ahin ti ahin. Hitobanga chu ana khat, ana nu, ana pa ham khat jong chun hitobanga suicide thoughts ahin nei teng le hin, eihon jong hitia chu ikithopi uva ahile, lungthim damdoina pa chu ichan thei diu ahi e. Hijeh hin lungthim damdoi kiti hi apoimo mama jengin, lungthim natna aum teng le hin kijen angai e. Hijeh hin akhatna apoimo hi Pathen ahin, aban teng le ihin hi ipi jeh a kihing ham ti hi ihetdoh teng le hin kipana le nopna kinei thei ahi ti hi kaseidoh nom e. Kipa umin, Assistant Pastor pa in na, ipi logotherapy mangcha ahin, aban le ama in damdoi phapen tia ama in chomcha hilchenna eineipi uvin na. Kipa umin, hiche laiya ken kalahdoh nom khat aumin na. Chu ipi ham tile, mihem hinlang, thil hinlang ipi hile, dammo phat le, veiset phat le, gari hile, ipi le, aset phat le, asempa koma akiche e, tipa chu ahin na. Ahivanga tua hi ipi ti tam tile eiho hi, ipi a, iveiset u, idammo u, lungnopmona inei phat u le hin, asempa tah sangin temporary kipana di, tipa hi na, lungmonna di pa hi ikihol jo jiuvin na. Pathen koma, asempa, MLC pa koma che sangin, tua suicide hung kibol, ipi ipi ho tobang ho, alhangpi a mi hi ve le, alunggim val phat le, kipana di ti ho pouvin, ju le sa, kingolsahna lunga, temporary kipana pa ho ve jiuvin na. Ima jouse, Pathen a kona kipana chamkimna pa ho, akigeldoh ji pon, ei hile mi hile na. Hiche tua nan sei pa hi ahoi in. Eiva, tua mo in kipan, chomcha khat kipana dinga tia, ju le sa aneh vang uva khun. A result ti da ha, a outcome khu iga vet le, iga study kit le khun. Kipana khu chomcha bou pi a, ipi ti sei da ha, a effect khu atam jo ji in na. Ju an don teng le, ama aju an don teng le, akham kah chun, chomkhat chun, akik chun nopna ape in. Ahivang chekah khu anu le pa kap in na. A insung mite asuboi in, asugenthei in na. Ahung kichai chai le ama jong akipah dih poi in na. Hijeh a chu tunia Assistant Pastor pa in chomcha in hilchetna uva chu. Iboina ahahsatna phat jong le eihon jong. Hitia hi, eima lungmonna ding mun dang dang a ikihol sang uvin, Pathen eisempa u ahin, ama koma, ama bel u hitin, ama koma cheu le hen, ama ikim, eiho a iboina hahsatna, ipi le ama in eisolve peh uvin te na. Phat chu lut mai thei hijong le ama koma bel ti pa chu na. Ahin sei in na, chuchu kipa umin. Tuhin achaina langa hung imano tauvin, ipi le, tua hi a guest teni na. Achaina lang ihung toh kilhon a, tuni ikihouna uva hi na. Assessment ti dam na, achaina a, nasei nom hon na. Themkhat hin sei hon in a, tuhin Pastor pa in na. Achaina khi a ipi nasei nom am, houbung mite koma ti. Achaina lam hung lhung tauvin, ipi le. Tuni achaina kasei nom pen hi suicide lampang, eima le eima hinkho kilah topic a ikihou hi toh kilhon in, suicide is not the final solution kati nom in, hichu hinkho kiti hi mantam ahin. Hinkho Pathen in eipeh u hi, Pathen in ama lim le mel a eisem u ahin. Chuteng le kinepna neilou nunga jong hi ipau Pathen in kinepna. Chuteng le malam hinkho a kinepna lentah eigonpeh u ahin. Hichun leiset a hin kinepna neilou bang dinmun idin laitah jenga jong Pathen a ikingap teng ahile, Pathen in kinepna ama kona Jesu Christa thisan jal a chu kinepna inei pau hi eigeldoh sah jiu ahin. Hichun tuni hin hinkho hi amantam in, hinkho hi Pathen sem ahin, Pathen in kei hi ama lim le mel a eisem ahi ti igeldoh uva, nangin decision nalah hi achaina hithei lou ding ahi. Kei le kei kahinkho kila tange kiti hi, hiche achaina hithei lou ding ahi. Pathen plan khat um nalai ti pa hi igeldoh diuvin amasapen in kasei nom in. Chuteng le, pain and suffering is temporary, atin na. Hichun hahsat gentheina kiti hi just a temporary ahi bouvin. Ahivanga Pathen in isem lona, Pathen in leiset a mihem khat a eihin semlona, a purpose, a promise chu ipi ham tile, hichu eternal ahin na. Tonsot hinkim lou ilhun theina diu ahin. Hichun chomkhat na hahsat genthei ito tengle, hiche hi phat khat, chomkhat jou tengle, hung bei ding ahi ti kineplelna inei lou diuvin, aninan kaseidoh nomin ahi. Chutengle, mi pengthah khat, Jesu Christa nungjui khat ihi tah ahile, tunia hi eiboina chungvum a hin thanei thilbol thei khat aume ti pa hi isuhmil lou diu kanomin ahi. Hichun eiman iboina hi keima bouseh in kajou lou tengle hin, ajou ding umlou hitam tia mihem tamtah kingaise jong aum jin. Hichu hilou ding ahin. Tunin nangin najou lal kalval abol thei Pakai Pathen, Christa hi nanei nahile Pathen aume. Aman ijakai lampi nasem jangpeh a, nagenthei hahsatna hoa kona Pathen in nagalkaisah thei ahi ti pa hi tunin achainan phat chomchan kaseidoh nomin, hichun tunin hiche YouTube channel hin ve a hin ngai ho jousen athah a Pathen toh ikijop mat nau le hinkho manlut dan pa hi ihet them uva, hiche leiset chunga hinkho phat chomcha inei pau hi Pathen loupina dinga mangcheh dingin, Pakai minin temna kahin nei nomin ahi. Kipa ume, tuni assistant pastor pa in nasei nom achaina a, houbung mite koma ipi aum le, nang phat kahin pe e. Achaina dinga kasei nom hi ipi ham iti ahile, hiche video hin ve houbung mite ahiloule, hin ve hin ngai ho jouse, achaina a kasei nom hi, you are not alone. Nachang nahipoi ti hi, isuhmil lou dingin, Pakai minin kahin temin ahi. Pathen lekhabu theng in Matthew bung 28, chang 20 na hin, vannoi leiset, kichai ni geijin keiman nangho kaumpi jing nauve ati. Joshua bung 1 chang 9 na, hat in lang hangin nakichat louhel ding, lungthoina jong nanei lou ding ahi. Ajeh chu nachena chana Pakai na Pathen in nalhonpi jing nai ati. Hoilai mana kium jongle Pathen in eiumpi uve ti hi isuhmil lou diu ahi. Pathen aumin, isopi u, inao, inu, ipa aumin, chujongle Pathen lhachate aumin, chutah jongle lekha hetna, chihna, thepna nei, counsellors ho jong tampi aumin ahi. Itobang natna hijongle, your problems can be solved. Nachang nahipoi, hijeh hin, Pathen thu toh jong akitoh poi ti jong iheuve, hijeh hin, hiche, ivet nauva kona, iphatchompi tei diu jong, tahsan aumin, ahin ve ho jouse Pathen in phatthei naboh hen, kakipah e le. Kipa umin, Pastor pa toh assistant pa ahin, tuni hiche podcast 2, chomcha kihoulim nau, achaina lang ahitauvin. Tuni a phat mantam tah hin kai kit a, Pastor pa ahin, assistant pa ahin, hiche lai chomcha kihoulim na dinga na phat manlu tah nan kai kit hon jal in, nahenga kipa thu kasei hon in, hiche keu hilouvin Pathen in jong nangteni natoh nathamna a, Pathen phatthei naboh hen lang, ministry a lolhing jing hen in, ti chu keima side a kona wish kabol ahin. Aban le tuni a chomcha kihoulimna hin ngailha, houbung mipite ahin, ahiloule YouTube hiche video hin ve jouse, na phatchompi diu katahsan in. Tua hin achaina langa, kei a kona kasei nom chu ahile, tuni chomcha ikihounauva kona chu ipi ham tile, eiho hi, iti, eiho, eimi society, eiho hi anam mite, mihem khat in ahahsatna, aboina asei tengle, totnopna aneipeh lou, ahiloule phu a idana, dona seilou hi i nature u khat na, tobang khat a um ahin. Ahivanga tuni kihoulimna a kona chu ihet diu khat chu ipi ham tile active listening ti pa jang chu ahung in na. Hijeh a chu mihem khat hin insung chi suicide kiti pa hi prevention na dinga hin nang le kei mopohna inei uve ti pa hi na. Achaina seinom ahin, insung mi hiang, insung mi hiang mopohna akinei in loi le gol hina in jong ichang cheh uvin, panmun na, gatekeeper ihiuve, ti pa hi kaseidoh nom in na. Ajeh chu mi khat ahahsa genthei khat imu tenga, alunggel noplou khat, iloi chu in kivoppi khat chu kihe in, insung mi a, insung minu mipa jong acha chu, aumchan dan, achon dan neokhat ahung kikhel le, mo donse lou a koilou ding, ipi jeh ahi dem, ti pa hi bol, i kihoupi ding, chuchule amaho chu engage a, amaho toh engage a i um le, amaho in kithana ding lunggel ipi nei jongle, eiin ichan ham khat in prevention akibol thei e, chua chun nang le ken jong mopohna inei e, ti pa chu achaina kasei nom ahin tin. Hiche video hin ve jouse, houbung mipi hen lang, ahile YouTube video hin ve jouse, Pathen in ichangchet in phatthei naboh hen lang, aban le KWS Bangalore jong Pathen in phatthei boh hen lang, damsot hen. Kakipah e.